Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe nachying wa tsawra ai majaw, Hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a akyu ara, lani hte lani galu kaba wa mu ga, law htam wa mu ga, gumja gumra rai wa mu ga matu, hpan tawn hpan da Yehowa Karai Kasang a tsawra n gaw n goi sharawng myit hte, kaja ai, n kaja ai hpe lata ginhka la nna, tengman jaw kaja dik ai, chyeju hkrun lam hta hkawm sa lu na matu, anhte hpe tutnawng sharin achyin ya nga, dai Chyoi Pra Wenyi a chyeju nlang hte gaw, kamsham ai myit masin hte, wa man e rau sha sa du nawku daw jau sit shang ai, sagu hpung masha kaji kaba mahkra ntsa, kashu kasha matu mara ni a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hte, ya ndai kaw na pru sa nna hkawm na sa na magam hkrun lam mahkra ntsa, myi mang yaw shada let shakut shaja na kashu kasha matu mara hte, anhte shawng lam mahkra amyu sha ting a ntsa, nawku hpung ting a ntsa, kabu gara shinggyim simsa, nga mu nga mai ringjing gan ga awng dang ai chyeju gaw, dai ni kaw na htawm hpang htani htana tutnawng dinggrin anhte hte rau ang nga nga shun ya mi ga law. Amen.